Di natin, dalawa na sa kamala pala ang pain. Di naman kinain ang sanas ni Kadenti. Masulog ka pa sa mantik. Nagpauga ikatin ang ka. Lalamigin pababa papunta sa is. Overfilling na lang tumakbo. Wala namang bago. Huwag ka na munang lumayo. Sa'yo lang ako babayo. Oh, binibini. Just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Kampinan lagi mo ang lagi kong hinihintay. Oh, binibini. Just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Kampinan lagi mo ang lagi kong hinihintay. Northern Summer Mix DJs. Nanonood akong K-drama, huwag kang magulit. Sige naman, nag mo na dyan. Huwag ka naman tao. Sige, manood ka muna dyan. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay panghabang buhay na ito. Ikaw ang binibini na ninanais ko. Binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay panghabang buhay na ito. O binibining ko, ikaw ang nais ko. Na makapiling sa buong buhay ko. Lamang ng panaginip, ikaw ang iniisip. Di ko alam kung bakit ako ay nabibigyan. Sa tuwing ikaw ay nagpapadaan, mga mata ko ay umikis lang pagkat Puting-puti na katawan mo ay mga ngiti mo madamis na tayo sakto na. Sana'y mapansin at ako'y dinggin. Mga damdamin ko'y nais maparating. Ako'y nadali ng mga ngiti mo ay malaanghel na mukha sa'yo nakakit na. O Maria Clara po, sa'yo'y ibang na to. Ikaw ang kahulugan ng salitang buhay ko. Ang tanging hiling o siyang dingding. Maligo ako gani. Kaya po, maligo ako. Hindi ko pa naligo. Ay, bro, naglag sa Nambal mo? Hindi ka pa naligo. Paglan ka po. Naglag shoutout sa'yo, Salamat sa patang sa bro. Kamusta dyan?
Nag-love shoutout, Kuya Wen. Kumusta natin na bro Weng? Kanta yung kulot yogurt. Oh, sige, sige. Hindi ka nag-LS, ano bro Weng? Hindi ka ba nag-LS? Hi Idol, Baby Loves Channel. Yogurt. Mag-love shoutout sa'yo. Saan nga punta na? Oo, tapos na. Happy New Year both of you, sabi ni Baby Loves Channel. Happy New Year din sa'yo, no, Baby Loves, ha. Kamusta yung New Year natin dyan, Baby Loves? Nanalangin ko sa mundo kung habang buhay na ito. Wala, higa lang, wala. Buti naman nakahiga ka. Mas mahirap pag tumayo ka, nakatayo ka, no? Hindi talaga, ano, wala, ang New Year ngayon walang happy. New Year lang. Walang masaya ngayon. Ngayong New Year. Baba ka ng bahay, Baby Loves. Buti pa kayo dyan sa dami, handa siguro. Ay, walang handa, walang handaan, ano? Walang handaan. Salamat, salamat, bro Weng. Hindi ka ba nag-LS, ano, bro Weng? Hindi ka ba nag-LS? Walang handaan, ano, Baby Loves. Natulog lang kami ng ano. Nag-LS lang kami, nag-LS kami ng ano, hanggang umaga. Salamat bro Weng, salamat. Same tayo, nag-LS rin ako kagabi. Nag-LS ka rin ba kagabi? Ang kutsara. Nandito na si Rose. Nag-LS ka rin ba, Baby Loves Channel? Kagabi doon ako. Nag-ano ako sa'yo. Bumisita ako sa'yo kagabi, Baby Loves Channel. May umakyat sa'yo kagabi, di ba? Nangisda ako sa'yo doon, pero ano, umalis din ako kagad. Hello, Rose Gaming. Hello, Rose Jam. Ayan, may ano ka na, may jacket ka na. Kamusta ka dyan, ano? Madam Rose? Let's kain tayo ba? Sabi ni Madam Rose, ano? Ang kutsara daw. Ha? Ang kutsara daw. Visit. Kain tayo, guys. Wait lang.
Nag-open ako isang Nasa cellphone. chan kaya nagising. Bakit sumakit yung chan mo, no? Madam Rose? Baka may alien sa loob. Oo, yung kutsara kasi kumakain kasi ako ng yogurt. So, may kutsara. Wala kagabi ng isang araw yan. Tapos seaweed na naman. O, di ba? Okay, yung isang araw. Basta pupunta ako sa sa LS mo, no, baby loves. Nag-ano ako doon, nangisda ko. Pero hindi ako tumagal. Hindi ka kasi namamansin. Si baby loves hindi namamansin. Dahil ako bibilang. Gawin ito to 60. Abang kumakain ako dito. Nag-shoutout when sabi ni no, Inaano na tayo cellphone ko. yan na bahay ko, wala na mamansin, kaya ako baka Wait lang, namatay cellphone ko. nag-alis ka agad. Hindi baby loves, nandun ako basta hindi ka na mamansin doon. May kasama ka doon may umakyat sa iyo na si ewan ko, nakalimutan ko kung sino. Umalis nga ako kasi hindi ka na mamansin. Madam Rose, hindi ka ba nag-arrest kanina? Nag-shoutout ako sa iyo na di siguro lang nakita agad. Next time punta ulit ako doon sa Las Mo, mangingisda ko. Kailangan ko kasi mangisda para baby loves. Ay, dumikit ng ninja ako din kulot. Kanina dumikit pa to. Bakit ngayon na yun? Yung sa akin nga, Chef Billy Sir Kulot, Tamsak Sir Kulot, maraming salamat Chef Billy. Ay, Bala ka na dyan kulot tayo na dumikit. Bala ko buwan. Ayun. Hello. Hello, chef. Ang mga ninja namin hindi dumidikit na ngayon. Ewan ba namin kung dumikit yun kanina eh. Di ba dami kong nidaan kanina. Oo. Pero sa akin halos talaga 300 plus 400, hindi dumidikit lahat. Siguro lang mga 5 lang siguro mabibigay ko ngayon. Bala ko dyan sa buwan mo. Sabi ni Lero at ni Madam Rose dyan, 11 hours nga ako. Okay. 12 hours ata si kulot kanina. Sa akin sa akin Madam Rose 12 hours, 12. Mag-asbat lang ako kulot. Wait lang. Oo, sige. Tingnan ko Tingnan ko bibilab sa kung didikit ang mga kawal ko to. Pinansin ko mga dumaan sa akin basta magkita ko agad. Huwag kang magpaliwanag baby loves, huwag kang magpaliwanag sa barangay, huwag kang magpaliwanag Isit. Ito may isa pa ako na hindi nakadikit sa'yo, baby loves. Kasi talagang hindi dumidikit yung mga ninja namin ngayon. Ewan ko nga ba. Tara, punta tayo sa barangay.
Chef Billy Baldado, nagpaubaya na Ninja Host kay Miss Epa. Oo, nagpaubaya na talaga. Nagpaubaya na talaga kay kay Epa yung yung mga ninja na ninja ko kasi hindi na talaga dumidikit yung lahat, halos lahat. O sige, Baby Loves, punta tayo sa busy. Dami na yan sa akin. Sana 300 plus, kaso nilagas ni Lolo. Oh, sobra talaga, Baby Loves, yung si Lolo talaga, sobra talaga. Sa akin, 2 araw na to, no? 2 araw na hindi, talagang 2 araw na hindi dumidikit. Ewan ko ba anong plano niya dito. Chef Billy, kamusta yung trabaho natin yan? Chef Billy, kamusta yung trabaho natin yan? Hindi, joke lang yun, joke lang yun, Baby Loves, hindi talaga ako tumagal sa sa LS mo. Kasi umalis din ako doon, kaagad, inantok na kasi ako. Ay, yung mga ninja mo ba, Baby Loves, dumidikit din ba ngayon? Work na naman, 20 minutes, bababa na ako. Sige, Baby Loves, sige, ipipin ko na lang yung bahay mo dito. Next time, akit ako sa LS mo, Baby Loves. Ingat dyan, ingat. Salamat. Sana ang buhay na ito. Nag-alas ka diba? Bakit hindi kita na hindi kita nag-search kasi ako kanina sa Lapagan kung sino yung yung online ngayon, live ngayon kasi gusto ko sana mag-isda. So hindi kita nakita. Ano oras ka ba nag-alas kanina? Madam Rose, matulog ka na ulit. Huwag kang magpuyat.
Isa lang nag-comment doon, ngayon lang ako natapos, wala views masyado kasi busy sila sa New Year. Ano, oo, talaga, oo. Talagang pagod lahat yung tao ngayon. Kagabi na nag-LS ako kagabi. Nag-start ako 8 ata ng gabi until 9 AM ng umaga. Almost 12 hours ako kanina nag-LS. Kagabi hanggang kaninang umaga. Tapos nag-LS din ako ulit 11 to 2 PM. Pagkatapos ngayon. Oo, sobrang tagal, oo. Sobrang tagal ng LS ko. Nung nag-end ako sa 12 hours, nag-start din ako ulit ng 11 AM until 2 PM. I think nakalimutan ko siguro or 1 PM lang ata yun. Tapos ngayon, nag-LS din ako kasi wala namang gagawin. At saka hindi naman ako naantok. Nasanay na hinahanap ko yung pag-LS. Pag bumalik yung yung pag dumikit na yung mga ninja ko, bigyan kita ng maraming ayuda. Dadalangin ko sa aking mundo, ang habang buhay na ito. Marikit na dalangin ko, ikaw ang magbigay ng aking mundo. Sana ang buhay na ito. Nag-upload ako sa part 2 video ko kahapon. Okay. Mabuti naman nag-upload ka ng video para iwas ba lagas ni Lolo. May na-close ka na ba sa sa YouTube mo? History. Baka matulungan kita sa sa mga activity mo sa YouTube na hindi ka ma-detect ni Lolo yung mga activity mo sa ginagawa mo sa channel mo. Isi-send ko sa iyo yung video na na turuan kita kung paano i-close yung mga na detect ni Lolo yung ginagawa mo sa YouTube. Add mo na lang ako sa Facebook, Baby Loves. Isi-send ko sa iyo. Kasi nakakatulong din sa amin yun, yung pag-close ng yung pag-close ng ano ba yun? Kalimutan ko. Yung sa world and activity and allocation history at saka YouTube history. Kailangan mo din kasi yung copyright gusto ko i-close music. Wag ka nang bibilang huwag ka nang gumamit ng ng music na may copyright para hindi ka mahirapan kapag yung ko nga yung copyright ko nga yung dispute ko almost 38 songs hindi ko na malinis. Hindi pa ako money pero marami na ako dispute music.
Tapos ka na maligo, pa? Nagapat lang. Naligo kasi ako ng Okay. Plan ko nga erase lahat ng copy. nagapat lang. Naligo. Mahirap. Oo. Paano, pa? Mahirap i-erase yung ano, yung copy, yung copyright, Baby Loves, mahirap yun. Huwag kang mag-delete. Huwag kang mag-delete, baby lamps, malalakot sa buo mo. Kaya nga. Huwag kang mag-delete ng video, linisin mo lang yung copyright. Huwag kang mag-delete, malalagot WH. Sayang yung views kasi. Pag may copyright, i-mute mo lang siya, i-add mo si Kulot, alam niya ni Kulot para maturuan ka. Si Kulot na lang magtuturo sa'yo, alam niya yun. Huwag kang mag-delete bibilog ng video, malalagot WH mo tayo. I-mute mo lang, pwede mo yun i-mute. Nakaraan, erase ko lahat. Ay! Wow! Dinilit mo ba yung video or ano mo na lang, i-mute mo lang. Huwag kang mag-delete, sayang WH mo. Talaga. Lalo pag maraming views, huwag kang mag-delete, ano mo lang. I-mute mo lang. Madali lang mag-mute. Sayang talaga yun. Dinilit mo. Oo, madali lang mag-mute, baby love. Madali lang mag-mute, baby love. Huwag kang mag-delete, sayang. I-add mo ko sa Facebook. I-send ko yung instruction. Sayang nga views ko, dami pa naman. Sana umabot na ng 1K. Sayang talaga. Paano? Mag-ayuda ako sa kanila sa 5-5 lang. Sayang talaga, huwag kang mag-delete next time. Tapos na yung drama pinapanood mo, pa? Tapos na ba? Ay, hindi pa makita. Hindi ko naman delete. Hindi ako marunong mag-mute kasi paano gawin? Madali lang Madali lang. Add mo ako sa Facebook. Isisend ko sa'yo. Madali lang. Ayan, i-add mo ako dyan. Isasend ko sa'yo mga pwede gawin. May video kasi ako na nagawa na nasend ko din sa iba.
Ayan ang ano, pangalan ko, Nick Michael Solpico yan. Yan kasi mahirap pag ano, pag wala kang alam sa ano, sa mga ganyan kasi ako nga noon ano, hindi dahil kay ano, kaya pa Chris. Wala talaga. Ako na naman. Wala Ako na talaga. naman. Nagsiselos na yung iba mong mga supporter eh, kasi ako lang parati nakikita mo. Sila naman. Ako ka ba? Oo, lahat sila. Master si Alpha Chris. Bahala kayo dyan basta ako kung sino lang guys yung pumupunta ng LS ko. Yun lang. Tinatry ko siya kasi na ayudan. Ay, aswang ka. Tinatry ko pa. Hindi dikit. Hindi talaga. Ako, na-try ko din. Nasaan ka ba? Nasaan ka ba, Princess Chan? Baby loves pala, baby loves ka saan? Nasa Dubai ka ba, ba? O nasa Amerika? Kuwait. Ayaw talaga dumikit kulot. Ayaw. Sorry. Sige, okay lang. Huwag mo pilitin. May naidikit ako kaya lang kay bibilang isa lang. Ayaw talaga dumikit. Sorry. Bawi na lang ako. Sa Kuwait City ako. Okay ba? Ingat dyan. Ate ko naman nasa Qatar. Sige, baby love. Sige. Ingat yan. Ingat yan. Sige lang bibilang sa ingat. Salamat. Wait lang, may kukunin na ako.
Bani. Inilam ko na lang yung wine. Alak pa. Akala ko hindi ka na umiinom. To? Konti lang naman. Alak ko lang. Alak ko. Ano kinakain mo chocolate dyan? Oreo? Si Rilton, grabe yung inom niya Rilton. Sobra talaga, grabe. Nag-send, nag-send na naman siya sa akin na ano, ng video ng inuman nila. Dami talaga. Ilang beses siyang tumatawag sa akin. Dami. Mong titigan. Yung katawan, sana mong titigan. Kulot accept mo tong isa kong account ko. Sige, sige.
titigan. Hindi kasi pinakamasarap. Asarap. Hindi, hindi. Kailang? Harap mong titigan. Ang sarap mong titigan. Excuse. Kita. Bakit nalaglag ako? Ay, awa. Akala ko nga bumaba ka. Baka tumalon ka lang siguro. Bakit nalaglag ako ba? Akala ko nga tumalon ka. 5 million viewers, mega love shoutout. Nangisda kanina kasi ako kay Hikari. Pumunta ako kanina kay Hikari. Nangisda ako. Gabi, pinalong pag-ibig. Signal mo yun siguro, no, Epa? Tayo sana'y pananaan mo
Hindi na tayo. Balot ng puso ko. Kahit di mo kaya. Loko na. Na alam mo ang hindi na tayo. Sana'y maigano ang tibok ng puso ko. May palaan sa'yo. Sa'yo. Naranasan mo na ba ang pag-ibig sa taong nagtibala para sa iyo? Pagkatapos mo ng mahal, ibigay ng lahat sa bandang huli ay ibigay. Aalam sa'yo, salamat sa pagmamahal mo na sa aking pinadala. Naramdaman niya na mahal mo siya pero bakit mas pinili niya pa ang iba? Ang mga mata na bumigit habang binabalikan ng mga nagdaan. Hindi na malaman ang mga dahilan palagi hindi natanong mo. Wala talagang signal niya. Yan ang wag mo na pilitin. Wala signal niya. Huwag mo na pilitin. Grabe. Sa tingin ako hindi para sa iyo. Kung nalalaman mo dapat na mahal mo. Wait lang kulot na may isa sampay lang. Sige, sige. Yan lang. Oh. Naramdaman mali ang aking nakaraan. Sa'yo'y paalam. Di na tayo, sana'y maalaala mo. Ang di na tayo, sana'y ang tibok ng puso ko. Pero di pinagdala. Nahihirapan para sa sarili pagkakalaman. Nahihirapan
Di sinadhana. Sandy Oliverio, the best. Hanap-hanap sa gabing araw, ikaw ang nagis ko sa tuwina ay matatanaw. Ikaw ang ay at pag-ibig, walang sa aking puso mag-isa. Sino andyan kulot? Sa baba? Wala Wala. pa naman, wala pa naman. Manta ka lang dyan, mag-off cam lang ako nanonood. Kasi ako. Oo, sige, manood ka na dyan. Lumawiba, puso ko rin bang nag-iisa? Dalis, hiling, ikaw ang aking hanap-hanap sa gabing araw. Ikaw ang agis ko sa tila ay matatanaw. Ikaw ang away at pag-ibig, wala namang iba sa aking Sa aking puso, tunay kang nag-iisaw. Laging hanap-hanap sa gabing araw. Ikaw ang ayos ko sa tila ay Ang matatanaw. matatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala namang iba sa aking puso, tunay kang nag-iisa. Grabe ang kalaw ba? Naway na. Ito na
Tiis ko'y laging kapiling ka. Wala nang iligaya ka. Tuwing ay Naaalala ka. Tumarap, laging kasama ka. Ikaw ang alaala sa aking pag-iisa. Wala nang ibibigin ang iba. Uwi, awal sandali lang. Asahan mo, pag-ibig ko kahit may pagkukulit ka sandali ito pangarap aking kasama ang araw sa aking pag-iisa Inisip na lagi mahal ka Ang awit na awit na tulad ng mundo dapat ibig di makaka tulad ng
Sasama ang ilanawang Ay, Shopberry. Kamusta dyan, Shopberry? Malipas oras lang kami dito siya. Pagod kasi yung mga taong yan, ano? Tapos New Year. Kahit na siya, kahit na pa. Ano?
Dagdag pa dyan ang hindi niya, proteinin ka pa niya, sure nga finish ka. O sanang iisip, pagod na. Alas 12 na pala. Oo. Bilis ng oras. Pahinga ka lang na. Ay, nauto. Mauna ako din. Hmm. Sabihin mo ano pa ba ang dapat kong gawin? Para di dapat mahalin. Kakaiba pa ang iyong pangalan, para bang ang hirap mong hawakan. Wala na nga kung ibang hahangarin. Laking pasasalamat na ikay sa ating dumating. At hindi ka babaliwalain. Makasama lang kita, yun lang ang aking hiling. Ilang araw ka nang hindi dumadalaw. Alam mo bang hinahanap kita araw-araw? Gabi-gabi ako hindi mabakali. Inaalala ko ang mga bawat sandali. Dahan-dahan ang mahulog. Hindi ko na malayan. Ikaw pala, ikaw na nga ang matagal ko nang hinihintay. Ang tanging larawan mo na lamang ba ang tanging hawak-hawak ko? At kahit anong gawin, limutin ka, hindi masasabi ko. Kasi di ko lang matiis lang. Dahan-dahan kitang namimiss love. Ilang beses man nilang aliwin. Ikaw at ikaw pa rin ang gusto kong kinikis love. I don't know what to do, or even I'm gonna say. 'Cause every time na narita, ako'y napapaling. Di na magagalaw sa kinatatayuan. Sa iyong ngiti, ako'y nahulog. Humaling. At sa tuwing ikaw ay galapit. Ang mundo ko'y tumigil. Para lang sa'yo. Sanang iisipin na papagod na ako. Di ko akong pero sa'yo ano ba? Gusto ko lang naman makasigurado. Kaya salamat sa pag-ibig mo. Sa puso't isip ko at inaamin ko na namimiss kita. Namimiss kita. Sa akin, ikaw pa rin ang beses ko. Kagana sa piling ko pangakong ipagdarasal pa rin kita. Ipagdarasal pa rin kita.
Time, baby. Di lang ako magkakita ng katulad mo. You got me crazy. Kahit sinong lalaking mababaliw sa'yo. Oh, panahon nandun ka pa, laging pumupunta. Di maasahan, may sorpresa ka laging dala. Ang saya-saya, ayoko lang pahalata. Kasi okay na naman ako basta may kasama ka. Bakit ba kung kailan ka inaisip na di bitawan? Ikaw yung parang di ba? Di ko mapahid na di kita kasama. Kung makayagap dahil pa mag-asawa. Nakaalalay sa anong bagay. Mawaman ako sa sarili, laging nandaan ka. Sayaw. Bakit ang aga ni Blaine tulog? Pagod siya kasi. Sa grabe laro namin Ako dalawa. man, wala emang, ako man pulot la emang ko ng butang. Bisan member ako. Mera. Yeah. Mera. Yara? Oo. Ay, ang ganto ko to. Screenshot ko. Ang ganto ko to ang matod. Nakita ko malang. Ang ganto ko to ga, kanto ko to. Wala ko kita ko nga lang kin. Doon nung gulpi lang sa bago sa kon. Gulpi lang sa bago kaya no, lapit ko sa babae. Sa kabalogi ko. Wala. Basta po isugumlan ta ko kay drama ni pa no. Ko kay labot ni so drama. Tapos Gani man. Unti ko na tutunan nga. wala ka to. You will finally know it someday. Yeah. Arata. Kinchana ko lang kinchana. Mm. Wala ko nakita kinay. Hayaan mo na. Kita. Ano sila pala, mga lalaki, nagpalalayo sa akong tungod yan, no? I don't know. Dito na ko dito ka, ano yung bala ka ba? Ano? Hindi na ko dito ka. Gawa ng magklabot sila eh. Ilan taon na lang ko kay drama. Bala po yung sana tapila eh. Wala, may lain tayo bawat ang sangkaan. Labot sila. Ano ka kapanyapon? Gakaon ko subsuban ko Grahams. Hindi na po, di ba? eh. Ba't ang ilagda ba? Wala ka man na doon, Lan? Wala man bukog ha? Ay, klaing. Klaing pa sa katapusan niya, timo ka pa mo doon, Lan. Hindi. Eh, nanotice ko na kay sa isa ka babae na gagulpi lang ang atensyon nagkanto sa akon na dito nag-start. Bala ko din. Friendly kuya mo. Sana o. Malain lang akong friendly ka. Oh. Bala ko di ako lupa. Gusto mo lang to ko yung kay drama, lipay na ko yung bala. Lipay na kaya nga gilis na doon niya. Bala siya na. Kailangan ko para kasi ikaw lang, baby, at wala nang iba. Gusto ko lang naman ang lambing mo. Di na ko galit na dito. Madalas ka lang, kapansin ang iyong mga tingin. Iba na ang kanyang mahal. Sana may ibang mahal ba?
Nawala na gani. Nawala na sa kaya pa. Come ride with me. Tell me when it's free. You don't have to tell nobody that you're coming home with me. Pansinin ang mga tumitingin sa ating dalawa. Katalagaan, ikaw lang ang tatabihan sa higaan. Tila ko ang nakaloko sa langit. Ngunit Sa iyong mga ngiti, hanggang dito lang tayo. umabot tayo hanggang dulo. Kapit lang na makikita, abutin natin ang dala. Tala. Tala, tala. Bagay tayo, Bagay-bagay tayo, bagay tayo, di tayo sapat. Di tayo bagay, di tayo bagay, langit ka lupa. Hindi siya pwede mo layo. Ano, na drama, bla? pusong ito, namahalin ka, aalagaan kita. 'Cause there's something about you, baby, that just makes me Lahat ng taong di mo gusto habang sinasabi na lang naman ang taong gusto mo. Sana yung pagpapad ako'y di na mapagalit. Gawin natin lagi nating sandali. Mag-iingat ka palagi, alaala. Umalis ka na kahit Sa ating kasama mo, ating kasama mo, na ay pagkatan. Just listen to me now. Baka magpagkaiba. Na mapasabihin kahit na mali. Katabi ka ng matagal at di lang ngayon. Hindi nila mapipigilan tayong dalawa. Nila mapipigilan tayong dalawa. I love the way she makes me smile. She makes me smile, yes sir. Gives me chills, it makes me blush, it gives me wet. And I can see her winning the Miss Universe. And if heaven doesn't exist, we'll most likely look like her. Yeah. May babae ako nakitang kay ganda. Yung mga mata niya ay bibihagin ka. Pag tumingin ka sa kanya ay matik na. Parang pinanaka ni Cupido sa pool na sa pool ka. Cause I lose myself around you, girl. You got some kind of way. There's just something about you, girl, that makes me wanna stay. Kung ako na nga ang papipiliin, panalo ka na mati, pwede mo pa kong alipin. Ikaw naman ang laging nasa panaginip ko. Ayaw ko nang itigil to. Araw-araw kitang aalagaan, laging sasabihin sa'yo na ikaw lamang. Don't stay away for too long. Don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out of bed.
Can I be honest? Magising sa umaga di mo lang alam, ikaw yung tanging nasa isip. Kaya kita sa paraan na ako lang ang magkakaalam. Dagdag pa dyan ang ngiti niya, patinignan ka pa niya, sure na finish ka. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me birth. And I can see her beaming down its universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me birth. And I can see her beaming down its universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her. Kapag naaalala ko ang mga araw na magkasama tayong dalawa, ngiti at tuwa sa aking mga mata. Ganun na pala tayo dati kasaya. Hindi pong kapag Ganun na pala tayo dati kasaya. Tayo lang kahit sobrang tahimik ang kapaligiran, kahit may nagre-reklamo na'y wala tayong pakialam. Panahon nandun ka pa, lagi mong Parang kung nandiyan ka pa, nasa ka. dahil may kailangan ka pa. Ano ka marap? Ang saya-saya. Kaso lang wala ka na, pero Grabe ka na bala ko si Paul ka. Kasi birthday mo makanta. Sa ginsin nyo lang ko bala. This is mas magaya. salamat sa Ano? pag-ibig mo, lagi kong Bas magaya sa kapit. isip ko Or bas inisip. Busy ka pa sa kasama. na namimiss kita sa kinig ko pa rin ang baby. Sa akin ikaw pa rin ang baby ko, ang baby ko. Piling ko pangakong ipagdadasal pa rin kita, ipagdadasal Darasal pa rin kita. Limang oras na akong nag-aantay sa'yo, nag-aabang ako sa labas ng bahay nyo. Sipat ng sipat kong sisilip pa ba sa pintahan na magpakita kay parang di yata. Ilang beses ka nang lagi na lang ganyan, kung iwasan ako'y parang ayaw akong ganyan. Sa susunod na punta ko'y pagbuksan mo na sana, kasi kahit anong mangyari ay di ako mawawala ng pag-asa. Ayaw kitang pilitin kung di ka pa handa. Sa susunod na lang, sa susunod na lang, ayaw ko na bibitin, kaya sa mabuti pang ako'y uuwi na lang. Sa susunod na lang, ayaw kitang pilitin kung di ka pa handa. Sa susunod na lang, ikaw pa rin ang baby ko. Sa Ikaw pa rin ang lalab ko. Sana ang bilalag mo.
Ay, sa Halos pag-isa 5 oras na akong nag-aantay sa'yo. Nag-aabang ako sa labas ng bahay niyo. ibulong mo nang dapat marinig ng iba ay magkabot pakikitan kanila. Ayaw kitang pilitin kung di ka ba handa. Sa susunod na lang, sa susunod na lang. Sa pagtayo ko sa umaga ay anak ko na ngiti mo na nagpasaya kakaiba. Nagbago ng lahat-lahat, salamat at natagpuan kita. Kanina pa kita tinitignan, kanina pa kasi ko nang ibigay dyan. Kanina pa ba kasi iniisip na di ako ay hindi ka titipan. Huwag mo na lang sanang isipin na katulad ako nila. Ang gusto ko lang naman talaga sa'yo ay mahalin ka, baby. Oh, Nagkakala naman sa'yo ako'y galing-galang. Di na makasama sa habang buhay, pero kailangan muna mag-inay na. Alam ko naman kasinayang ko. Basta sa akin kasama na, di magpapakahanap ka na iba. Ang pagsingit, ang mga nakatingin sa ating dalawa, sa ating dalawa. Bakit ito? Gusto mo ipinsapay sa dalawa ko. Bakit ito? Gusto mo dalhin kita sa paraiso. Meron akong tinatago, di ko lang maamin. Pagdating kasi sa'yo ako ay mahihain. Pero kahit anong oras mo ako tawagin, darating ako sobrang lakas mo kasi sa'kin. Ewan ko kung paano ko bibit-bitin yung pagtingin ko, kasi kung hanggang tingin lang ay bitin. Ayoko rin naman kung tungkinin, kasi mukhang hindi ko pa rin sa'yo kayang banggitin. At baka gusto din mo lang at di mo pansinin. Tingin kahit na empty diretsin ang inumin, yung tapang ay wala pa rin. Saan ko ihiramin kahit nagising wala rin pag-isip ko. Kaya pa rin ako na magmahal pa, kasi nasaktan na parang wala na kong ibang gusto kung di ko magmata. Dala ko wala na kong pag-asang makalas at pinitin ko rin sa bugal pa rin kasi nandiyan naglahat. Sobrang traffic sa kalye, basta ikaw walang itrasan, puro abante. Kahit saan pa ang biyahe, umulan man ang grabe, nandiyan ako lagi, ano man ang mangyari. Hatid sa'yo iba, hatid sa'yo kita, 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 di matagal na rin tayo. kanina may basta kanina umakit kulot nung tulog ako. Ano? Kanina may basta umakit nung natulog ako. Kay ano, kay Kari. Hindi, nangisda lang ako doon.
idaan mo lang sa tawa kasi Kanina? tama hanggang sa Mm. masabi ka na Oo. kasi ganun talaga sila. Baka di mo alam na hindi mabilang sa daliri ang binibining sasaktan ka lang. Kaya easy ka lang, huwag ka magpakahirap. Kung gawin mo yung alam mo, kasi alam mo hindi ko na maintindihan. Alam ko na di ko na dapat maramdaman. Hindi ko rin naman kayang sukian. Pagmamahal ko magkaibigan lang ang turingan. Pero ako'y nasasaktan kahit na walang tayo. Nasasaktan ako kahit na walang tayo. Nasasaktan ako kahit na walang tayo. Walang tayo. Sexy lady with the beautiful eyes. Pero sa akin pala ka hindi ka bagay sa tulad ko. Sa'yo may rapper. Piliin mo pa patunayan mo may taste ka. Panalo ka na tsaka sure ka baby boy na safe ka. Sa akin ka na punta love. Hindi ko na need mag-pedicab. Sabihin na sa chikot ka na dali na pipahiram ni dad. Wag mo sanang iisipin kapag pagod na ako. Di ako apurado pero sa'yo kung gusto ko kasi makasigurado. Sa unang tingin at sa unang kita, masasabi mo agad na pambihira. Kasi iba talaga, grabe ang ganda. Binibining pinakamabisa, iba ang datingan, di pagkaraniwan. Pag nakita mo ng malapitan, kasi iba talaga, grabe ang ganda. Binibining pinakamabisa. Ito pa rin ako. Katulad sa mundo. Sa mundo. Malaya ang Hindi kang hihirapan. balat ng puso'y ngunit ako sa ibang walang iba. Ganito aking mahal. Mahirap sabihin. Sabihin na ko dahil sa'yo. Dahil sa'yo.
Hayaan mo na lumisan. Ito ang Ako dahil sa'yo. Sa'yo. Maririnig isang kinikilig. Ito na uling araw. Natin na siya. Ikaw na pala, may-ari ng dagat. Mula'y namahal ko. Pagsama ang mag-alala at okay lang ako. Usap ang talakawan. Anong meron lang kawalan? Natutong lumipad. Tayo hiling ako kay bathala. Hindi na siya lumipad. Kapag naalala ko ang mga Ang tayong dalawa, ngiti at luha sa aking mga mata. Ganun na pala tayo dati kasaya. Nawala niya ako dahil sa'yo. Wala na lang saysay ang pagmamahal. kahit hanggang Hindi mo kahit hanggang ulit ko. Subukan at pagbibigyan Buhay. tapos na Ito pa rin ako. nandito pa rin. Ito't nakakilala. Di ko alam Wala pa.
Ang kanyang katawan, ang sarap mong titigan. Ang sasaba, kasi sa spaceship, isasakay kita. Parang hindi ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. Rosas ka ba? Kasi sa spaceship, isasakay kita. Ang ganda ng aking umaga, kasi may espesyal na nakilala, na nagbigay ng kulay at hiwaga. Ikaw lang ang nanating lagi kong iniisip. Kaya ka sa pagtulog at sa aking panaginip. Ngayon kita, ano man ang danilang sabihin. Sa'yo lamang iaalay ang tunay ko na pag-ibig. That chick's in the dust, she's so sexy. And now I saw what's her name, she's so sexy. Usap kami sandali, she really love me, she won't love me. Di ko mapigilan na lingunin. Check lang na lupeta. Katuan na parang gusto bang sumama sa kanya kahit na di ko kilala. Dito tayo sa dilim, yung walang may kita. Buksan mo ng palihim, meron niyang sorpresa. Kasama na ano, di ang kopitea. Habang walang nagkatingin, samantalahin natin ang gabi. Sa'yo lang naman nagkaganto. Nabuo yung durog na puso ko. Lahat binago mo, lahat sa aking baby. Kasi kanina sa'kin at mabaga ka. Sa spaceship, sasakay kita. Lahat ng bilang naging dala nila. Sa pagkakasama, tumagal ka. Hindi ka magdududa, walang magkabata. Wala nang panindigan ka ng Katawan, ang sarap mong titigan. Rosas ka ba? Kasi sa spaceship, isasakay kita. Parang hindi ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. Rosas ka ba? Kasi sa spaceship, isasakay kita. Parang hindi ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. Rosas ka ba? Kasi sa spaceship, isasakay kita. Diyan ka na naman, di ko maiwasan. Ngayon sa'yo iwanan, nadarama na naman sa'yo apoy. Bakit pala di hinahayaan? May lakad, bumumaya, pwede ka ba makasama sa paggagala? Kung sakaling di ka pwede sa bagay, meron din akong ginagawa. Siguro kung napapaisip ka, baka po nangangamusta. Ilang araw ka na naroon sa panaginip ko, nag-aalala lang ako, baka saan ka mapunta. Pero mukhang ayos ka naman, kung nakikaabalahin ka. Ilang nga ba namin pa ba? Dapat para papagupang mag-alala sa akin, habang pinapantasya, lamang nila ay miskara mo sa gabi at kita ka mo sa umaga. Doon ka sa likod ng kolorete, maghinangang mahulugan sa salitang paraiso para sa akin. Ba't kaya kayamanan ko ba di kinikilala ang iyong pagtawa? Kahit nasa puso man ay nandusay natin ang kasya. Dati pa ako pinagdamutan ng kapalaran, kaya di nabago sa akin mawala ng pag-asa. Ganun na matawagan mo na naman ako kapag hindi na kayo magkasama. Ay, nakita ko isang babae
Iisipin man mo ba ng kanyang imahe? Ano ba ang iyong pangalan noong nakita kita? Ako'y di mapapali, gustong mahawakan ng iyong kamay. Ngayon, di mabalik tayo, sana ikaw ay makasabay. Pag di malaman ko pangalan mo, nang ikaw ay makilala ko. Isang dalagang Pilipino. We've known each other for a while. Ain't no past good taking one side. You had a girl, you had a man. So hoping daily, please don't judge me off a song. I know you ain't gonna wait forever. I know that it's gonna take forever. Ikaw na ganda ng dalaga.